¿Te sirve algo como esto? Sí, esto es perfecto para la cola. Sé que parece una típica limpieza de playa, pero no toda la basura de hoy se va a desechar. ¡Encontré un cachivache! Es como estar cazando tesoros. Y para celebrar el gran aniversario de la Sirenita, la artista Calder Kamin transformará la basura que encontremos hoy en algo espectacular. ¡Wow! ¿Todo está hecho de basura? Con un poco de imaginación, cualquier cosa puede convertirse en arte. Este lo fabriqué con todo lo que pude encontrar. Tapas de frascos, cubiertos. Usé bolsas de plástico para estas. Oh, wow. ¿Cuáles son tus planes para Ariel? Ariel también era una coleccionista. ¿Qué mejor manera de celebrarla que usando la basura que hallamos para hacerle una escultura? Se me ocurre que la botella verde puede ser perfecta para su aleta y voy a divertirme con su cabello. Tapas de plástico brillantes y rojas. Nos encantará ver tu creación. Celebra este gran aniversario de la Sirenita haciendo tus propias obras. Ahora es tu turno. ¿Cómo puedes transformar la basura en un tesoro?